nganan dihita marede mahita. Marhite-hite guarni de bata ama, dot guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dot guarni toddi porbadia, nat mo palangi do tanoon. Amen. Songonod di dot Tuhani, bahenok pudo sogot namonangi rap do tahu hudul di habang saki, songonahu namonangi, jala hudul rap do damang di habang sana. Haleluya. Martang yang mahita.
Ale Tuhan Yesus Kristus, anak na tumibuli, naung manay tubanogijang jala hudul di siamun ni debata, say suruh mator di porbadia tu rohanami, asa ibana totong mengajari rohanami, leho tuhami parhalado na berju tuhatam, pargogoy manasida, asa totong diradoti nasida ulaw na, jala asa marsahala nasida mangalo bisuk ni sibolisi, asa tong rarat harajaunmu di hasianganon, pay masude musum, pea ditorni patmu, say pamonang mahami sa luhod na manaluhod dosa dohot hamatian, marhite-hite ho, ay horo na mangulu dohot na manggogomi, rap dohot amay, dohot todi porbadia. Amen. Maredema hita. Tatangion mapatit ni debata di minggu perninggotan hari hananak ni Tuhan Yesus, ima sian Markus saplonom ayat 15 satu saplonom. Jadi ni nama dok nasida lahoma hamu tuliat portipion jami tahun hamuma barita nauli tunasa na tinopa na porsia jala terdidi dapotan haluaon alai na soporsiai ona uhum do. Ido sana atau rak mangidogogo mehita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Maride mahita.
tatopoti madosata martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargugono suatu dosan, jala amanami, hujo hami do guarmu na badiai, alana tergugot hami marningot dosa nami, saya marasini roha maho midahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma, alani hami. Namate jala nahehe sian namate, namanai tuano gijang doho, mangodihon hami, asi maruham dihami, saya patotong madihami roha hamulati otuho, otodi porbadia pangapul di namarsak roha, pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami, Roma homaingan ni hami asa marlas ni roha hami manguluhon, lomo ni roham, hodo parhitian ni nasana asin ni roha, saya unang tulak hami, saya tangion mahami ho ale debata ama do todi porbadia. Amin. Baga-baga di debata taringotu hasani dosa. Isebe mangaluhon akan na pinilit ni debata, debatado na mamitori, isiro na madabuhum hamagoan, Kristus Jesus do naung mate, alay dadaholani, naung mula manguludo jala di siamun ni debatado ibana mangodion hita, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Kor punguan ina.
Merede Mahita. Tatangion mahaten di bata, turpu epistel di pesta perningotan, anak-anak ini Tuhan Yesus sadarion, tarsura di pesalmen onop lalu, memukame sianai saplonom, tolha 1 ayat 20, tajahama marsika soring. Dolok ni debatado, dolok basan, go akapusudo, dolok basani. Maribu-ribu do huretan di debata, di tonga-tonga nasida do Tuhani, hirasinai di bagasan habadiau. Pinuji ma Tuhani ganup ari, dok pe di papor satu tuhita, debatado mangurupi hita. Ido sana, mertua doakan atu mangion hatan di debata, jala nau peopsa. Amin. Vokal grup remaja, Kor Naposo Buluk.
Marede Mahita. Tidakon maha persertai, sohon nahina tidakon ni dong atas apersiau di sadok portipion, rak mahita madok. Aporsia di debata Jehovah, ido ama perguguna suatu dosan, nat mo palangi do tano. Aporsia di Yesus Kristus, anak debata Jehovah nasasadai, iman itirgon ni si Maria, nagabe-gabe sa todi porbadia, andorang swabubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguman ni silatus, na mati terpajar lo ibana ni hau pinarsilang, na tua tubanor toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgo, la hundul tisamun ni debata Jehovah, amanai pergogo na suto dosani, di sima ibana, pai mamulak sogo tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mati. Aporsia di tordi porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria atau manar Kristen akan nabadia. Dohok datai namadok, mulak mangulun sogok daging halak memate. Dohok yang uluan na sora sudah. Amin. Persembahan pujian lansia dohok keluarga.
Huria na hinahulongan, sonari masuk mahita tu ulaon, refleksi, laho mangauhon, hananaik ni Tuhan Yesus ditongani bagasta rimita jongjong sa luhod na. Huria na hinahulongan ni Tuhata, di hananaik ni Tuhan Yesus, di pasunggulhod do tuhita, ikoradi melepas untuk mengalami naumuli. Jinatar hisat Yesus tu gijang, hira namar sirang saliling-liling na do pakilalaan ni sisyani, hira naguan, ganggu rohana ala guru nagabe, haposan nasida salilingon, dang rabbe dohot nasida. Songon pakilalaan ni sisyani do si patahita di keluarga, adong do tikina na toras ikon marsirang siyan enakon na ala borhat tu pangaratuan manang ikon tadi konota ngulu naung nyaman laho majalo ulaon naib baru. Anak-anak ni Tuhata Yesus mengajari kita melepaskan dadai ujung ni saluhut manaik Yesus tu banu gijang asa boido saur ibana tunau bidang dang be dia bati inganan nunga boi ibana ro tu kamar ni akka iana kota na marukil ala parsiajaran manang pardonganonna ro mandangoni ina dinaluja marhubas di dapur mangaradi si panganon songoni nang tu para kerejuan niaka ama nagudang mangadupi hamaulon. Di zamanon jujut do tarjorat kita di kehadiran nasemu rapudul do kita di sada sofa aleganup do lalap mamereng namasa sian ponsel nabi. Hananaik ni Tuhan Yesus manjo kanup keluarga asa marsiajar taringot tu kehadiran batin nangpe dang diida si malolong ta Yesus ale porsia do hita na adong do ibana lasongonima di keluarga pangajarion haporsiaon na muli ima mulu kanup ruas ni keluarga makidalahon holong dohot dukungan ni anggota keluarga nang peso padop-padop buhi hita dohot nasida melorap di bagasan jalan ni ihot ni tangiang dang diabati inganan na holang manang dao hita masih holongan. Yesus si parmonang nuaing manaik tu surgo. Dihun ibana do hita sahat tuasa ngaponi. Jala dijo hita gabe tindangina. Alani molo taulahon aka ulaon nang penamet-met. Alai di bagasan bulus ni roha. Isara ni mangula ulaon di jabu. Sopola marungut-ungut. Tangi tu holso manang hoi-hoi ni dongan sa bagas. Benget mengajari akka ian akon akka nauli jala argadoi gabi sitindangina dada ikon patu pauta ulaon na balga gabi sitindangi ditongani keluarga ima papatarahon ngulu na maripola niojar ni holong ni Tuhan ditongani portibin nago hosom marpamuati rohata diaka haurangan ni dongan. Nuaing dang apala manutu taida parnguluon di portibion. Alai hananak ni Tuhan Yesus mangalihon pos ni roha nahot tuganup keluarga. Dang portibion ujung ni pardalanata alai surgodo pakirimon si songonoma margogoyon keluarga asa unang mura matapor ati perongom hamolon ni ekonomi
jalalam menurun hai pason, mana hak kita, dada ala gugu hita, alai, ala taboto, uluan ni keluarga nasa sitong na ima Yesus. Nungamunang jala paradi inganan di hita. Hana naik ni Tuhan Yesus mengubah panatapata tu tarup ni jabuta. Unang ida tarup ni jabum gabi abad-abad asa saorta tutuhata. Alai ida mai gabi harbangan mancakon pandungan iun. Dohot palingkuman na manotong sian tuhata tu pangisi ni bagasta. Tau jungi ma kanup ari di bagasan tangyang dot roha mauliate. Di sido hidalauta ia Yesus nang manaik surgo semiad do ibana ditongani bagasta. Hudul mahamu tabigima kor punguan ama HKBP Tamarunang.
Tabi gema sunggul-sunggul ni huriata. Salam. Padita dohot parhaladu hakai beta marunang pasahaton. Selamat pesta pardingotan ari hananaik ni Tuhan Yesus tuhita saluhutna. Molo adong dope naso terdaftar menghubungi padita manang parhaladu hakai beta marunang. Saya tuhata mana madongani parminggota. Amin. Sunggul-sunggul pesta hari hananaik Tuhan Yesus Kamis 14 Mei 2026. Sada Gorni parmiggota sadarion pesta perningotan hari hananaik ni Tuhan Yesus. Topik minggu tarhisat Yesus tuba nuagijang jalaro ibana muse. Yesus naik ke surga dan akan datang kembali. 2. Pakubasion ni padita kai peresot tamarunang. Di hari Minggu 17 Mei 2026 padita kai peresot tamarunang borhat makubasi di HKBP Kendari Resort Tamarunang di siala ulaun pesta ulang tahun HKBP Kendari Napatuluhon dohot pesta gotilon. Hobartusi borhat do padita TD Siaturi MTH di hari Jumat 15 Mei 2026 jala mulak tu Makassaron di hari Senin 10 Mei 2026 tatangnya koma asa dengan merdalan pakubasion ni naposona. Tulu sermon parhaladu hakai beta marunang patupan di huriata do sermon parhaladu hakai beta marunang dung sidung parmiggota sadarion maringanan di konsistori huria asa Roma sude parhaladu do calon situa di ulauni songonima sunggul-sunggul di huriata di bagasan mingguon tatangnya koma asa gawi pasu-pasu dohot lasni roha di hita tarlumo bika biha muliaon di goarni tuhata. Amin. Tapuji tuata sian bukede nomor 100 sada sada do na buku meta papungupilian sada A do sada B.
Stadion ayat 5. Damini debata na sumurong siyan sa luhut na roha, imanamang ramoti, ate-ate doho pikiran mo na, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Shalom, horasma dihita sa luhut na. Kuriya na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sadarion marpungo hita di bagas coro ni Tuhata, di nalaw makalason, di ulaon pesta parningotan, hari ananaik ni Tuhata Yesus Kristus. Jala nagabe jamita di ulota sadarion, ima nadene sian, ulaon ni apostel, biddu sada, mamuka sian ayat sada, tolhas matu ayat pasapulu sadahon, hujau matuhita tapayut ihut mamanginang di bagasan rohat tabi. Hata pamukaan dohot haisat ni Tuhan Yesus tu banua gijang. Nunga sidung nian hubaen ale Theophilus barita na parjului. Taringot tu saluhut ulaot dohot poda na pinukan ni Yesus. Saat ro diari haisatna. Dung jolo dipatihi ibana marhiti-hiti tot di parbadia aka apostel na pinilit nay dung salpu hapor suhon na tinaon nay di patadap pondo dirina mangulu tunasida marhiti-hiti lantadda ima na pinataridahon na dirina tunasida leleng na 40 hari. Dohot makatahon taringot tu harajaon ni debata. Jadi dinadumu ibana dohot nasida dipatihima naso jadi meret nasida sian Jerusalem sojolo dipaima baga-baga ni amai na binege munai sianau ninna. Ayaik do jadi honon ni si Johannesi alai todi parbadia do jadi honoton tuhamu dang pola piga arinari. Laos disukun akan apumuima ibana akanin nama. Pajong-jongmu masonari ale Tuhan harajaoni di Israel. Alenin nama mandok nasida. Dang ro dihamui uboto taunna manang obasna. Na binuhul ni amai guru di huasona sabbing alai jalon munado hagogoon ito di parbadia na songgop tuhamu gabe sitindangik kumahamu di Jerusalem dohot di sadok Judea dohot di Samaria saat ro di ujung ni tanoon jadi dung didok songoni tarhisap maibana di panot noti nasida dungi di holipi obunima ibana siya jolo ni mata nasida dina tinuluton nasida dope ibana nalawi tu gijang nunga jongjong di labung nasida dua halak parulus namar linang-linang aka namandok o hamu halak Galilea ahama saya jongjok kamu mameringi dopak gijang anggo Jesusi natarhisat sian labung muna tu banua gijangi narodo ibana sogut songon nadidamuna ibana lahodopak banua gijangi edo ianggo sahatna
Horasma dihita. Kuria nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di parpumuata di tikion nagabe topik ima naridok tarhisat Yesus tu banua gijang jalaro ibana muse. Dalam bahasa Indonesia dikatakan Yesus naik ke sorga dan akan datang kembali. Bapak Ibu saudara-saudari yang terkasih dalam Tuhan kita Yesus Kristus, diganup akan masa di ngoluta di setiap apa yang telah terjadi di dalam kehidupan kita pribadi lepas pribadi. Mungkin kita pernah memfokuskan pandangan kita ke langit sambil menyerukan setiap kekesalan kita, setiap kekecewaan yang ada di dalam kehidupan kita, setiap rasa sakit yang ada di dalam hati kita yang membuat kita seperti hancur berkeping-keping. Di dalam kondisi itu kita meminta kehadiran Tuhan untuk hadir menyelesaikan setiap permasalahan pergumulan yang ada berkecamuk di dalam hati dan pikiran kita. Kita merasa tidak mampu, sudah tidak ada harapan. Kita hanya berfokus kepada besarnya masalah. Masalah ini yang terus yang kita pikirkan. Akhirnya kita terlarut ke dalam situasi itu yang mengajak kita tanpa kita sadari, mengantarkan kita ke dalam posisi keputusasaan. Jala ido amang inang naboy berengota kondisi ni sisian ni Tuhata Yesus Kristus. Dung Yesus sian namate adong dope partikian Yesus rap dohot sisianna saliling 40 hari. Muloro suku-sukun buasa mau 40 hari, buasa sedang sadari, buasa sedang 100 hari, buasa sedang 1000 hari. Khobar tu ada Yahudi hati hai 40 hari adalah proses untuk pembentukan, proses untuk pembersihan, dan proses untuk pengampunan. Saliling 40 hari di patupa Tuhata Yesus Kristus do pambo halion pangajarion tuganup aka sisianna. Di patupa pei amang inang asa lam takas do nasida laho mamboto, ternyata Tuhan punya rencana di dalam setiap yang Dia berikan. Molo taingot dope amang inang di dikimar puasa Tuhata Yesus Kristus, Dia berpuasa 40 hari 40 malam. Mulut tengok dope amanginang pardalanan ni bangso Israel saha majohita tu padan Narobi. Perjalanan bangsa Israel menuju tanah Kanaan, mereka harus menempuh 40 tahun. Jadi angka 40 di dalam adat Yahudi adalah angka penyempurnaan. Songon Tuhata Yesus Kristus berpuasa 40 hari 40 malam, Dia untuk disempurnakan, Dia untuk menggenapi. Jala salileng marpuasa ibana amang inang laho mangaradi majalo pastap-pastap, majalo tijur sahatu hama matena. Alai saluhut nei di dalam 40 hari Dia berpuasa. Ini adalah proses pembentukan, proses persiapan untuk menerima misi Allah di dalam kehidupan Dia. Huriana hinaulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Mulut abereng turpuk tahun, kalau kita boleh lihat nas kita ini, ternyata apa yang telah dilakukan oleh Yesus selama 40 hari ketika Dia telah bangkit dari kematian, pembekalan pengajaran yang dilakukan tetap aka sisianna, tetap aka murid-muridnya itu gagal paham.
Kenapa saya katakan gagal paham? Kalau kita boleh lihat di ayat 6, ini adalah suku-suku Nina Sida nanu ngarap dohot Yesus. Laos disukun akan punguima ibana akanin nama pajong-jongommu masonari ali Tuhan harajaoni di Israel. Oma respon naboy berengota pembekalan pangajarion nanunga di pasatuan Yesus alai oma suku-sukun na di pasahat akasisiana. Mereka masih mempertanyakan tu narikot tu pikiran na nasida ima na di pasahat nasida. Puasa Allah hati hai nunga ganggu bangsoi. Pada saat itu sudah ada gejolak-gejolak. Molo nunga borhat anong Yesus jadi buhana mahami. Baahana ma bayanoku. Didikimati Yesus meninggalkan kami 3 hari. Ngasongod dia martabuni duau itu di somma berengota amang inang songod dia alus ni Yesus dang ro dihamui uboto taunna manang obasna nabi nuhul ni amai guru di huasona sabing. Dalam bahasa Indonesia dikatakan kamu tidak perlu mengetahui masa dan waktu yang ditetapkan Bapa sendiri menurut kuasanya. Oma amang inang evaluasi naboy tatarik tungoluta sian ayat onomon. Ini cerminan karakter manusia yang suka menebak. Kenapa saya katakan suka menebak? Taingok dope najulo tahe alidang pola dohono kumargana teh najulo di dokon tanggal sia, bulan sia, jam sia, tahun 2000 sia, pukul sia, detik pasiahon ning mintup nama portibi masuk musim apa 2 hon 12 jam 12 bulan 12 detik ke 12 siga nama portibi semua akan punah itu alani ini pasahak masudi itu hati-hati tahe. Ini karakter manusia yang suka menebak. Alani alus di Yesus kamu tidak perlu mengetahui masa dan waktunya. Yang kedua cerminan yang boleh kita lihat adalah mudah-mudahan nanti ini bisa bekal bagi kita agar kita tidak begitu. Memang manusia karakternya keponya kan tinggi, pingin tahu tutudo buhado. Iya, kalau kita pernah lihat stand up komedi bagaimana dikatakan karakter manusia pada saat ini luar biasa. Ketika ada orang tembak-tembakan, ketika ada bom meledak, manusia bukan menghindar tetapi melihat, benar kah bom? Iya. Ini karakter yang boleh kita lihat. Bapak Ibu saudara-saudari. Alani ahli dok Yesus. Kamu tidak perlu mengetahui masa dan waktu yang ditetapkan Bapa sendiri menurut kuasanya. Saya setengah respon ni manusia, respon ni sisiana hati haina parjulu ima. Apa yang harus aku perbuat? Apa yang harus aku persiapkan ya Tuhan? Yang kedua, mampukah aku melakukan itu ya Tuhan? Itu seharusnya yang menjadi respon dari apa yang dikatakan, dari apa bekal yang diberikan oleh Yesus. Alani berengot tama di ayat palualuhon, di somma, di dok Tuhan Yesus Kristus. Jalo omuna do hagogo oni todi parbadia na songgop tuhamu. Moloro suku-sukun tolap pudo mangulahon parsuromi di ayat pawaluhon ma amang inang. Ini menjadi respon, ini menjadi jawaban, ini menjadi kepastian di dalam perjalanan kehidupan kita. Jalo otado hagogo oni todi parbadia nasonggop tuhita danuk. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus dang holan saat disi amang inang. Hati hai dung dipasahat hatai jalomuna, tetapi Tuhan memberikan tugas mutlak yang harus kita emban
songon ede nakani las di paporsato petuhita si taononi iko sia Tuhan itu jalota gugui ima nadidok di ayat 8 dotong gabe sitindangiku mahamu menjadi saksiku, menjadi saksi Kristus. Odo na umrikot jala odo na ikon tarsuan amang inang tarlumobi di hamu remaja na poso bulung. Bagaimana nas ini sampai dan tertanam di dalam pikiran dan hatimu. Aku harus menjadi saksi Kristus. Nalidok sitindangi Kristus ima halak namangudukon parsuruon ni Tuhata Yesus Kristus yang tidak lagi memakai logika berpikir, yang tidak lagi memakai akal-akal untung rugi, tetapi yang dia pakai adalah iman yang terus bertumbuh, dan ini yang menjadi jawaban akan perjalanan, akan pertanyaan yang hadir di dalam perjalanan kehidupannya. Alanido amang inang mace uli turpukon mambu aling ngoluta mengerespon setiap pertanyaan-pertanyaan yang hadir dalam kehidupan kita. Mungkin ada pada saat ini kita yang di dalam kelemahan tubuh yang sangat luar biasa, atau ada yang pada saat ini yang akan menghadapi operasi, atau ada yang saat ini merasakan sakit kecewa yang sangat luar biasa yang belum sembuh, atau ada saat ini luka yang tersayat-sayat dalam kehidupannya. Alai turpukom managabe alus diganup suku-suku ningoluta alani arsa tai alani sitanot tai ido nagabe pengabat. Apakah itu menjadi penghambat agar kita bisa menjadi saksi Kristus? Atau kita putar balikan alanunga marsitaono nau di bagasan sitaono ki di parar di bataau, alanunga di bagasan arsakna bulu nau di bagasan arsaki di parar di bataau. Alani kita do mangrespon amang inang jalan apa dua on berengot tama di ayat pasapuluhun. Bagaimana murid-murid memfokuskan hanya ke langit, pandangan hanya ke langit. Kita boleh melihat bagaimana murid-murid pada saat itu sebelum dipakulingi di ayat pasapuluhun, ayat pasapuluh sadahon, mereka hanya menjadi penonton langit. Lasongoni di ngoluta, seperti saya sampaikan tadi, terkadang amang inang kita terkadang melemparkan pandangan kita, memfokuskan pandangan kita ke langit, melihat kekecewaan yang sangat dalam, melihat pergumulan yang sangat berat, melihat bagaimana pertumbuhan untuk anak-anak kita, melihat dari kondisi keluarga pada saat ini. Alai marhiti turpukon gabi alus, ternyata boleh memandang ke langit. Alai ingo ma adong do tugas dan dipasahat di bata, adong do nagabi alus di ganup suku-sukun na adong di ngoluta ima gabe sitindangi Kristus maau. Aku harus menjadi saksi Kristus. Puasa alamulo berengota amang inang songon topik di ulota di dalam ibadah kita pada saat ini dikatakan bahwa tarhisat Yesus tuban wagijang jalaro ibana muse. Yesus naik ke sorga dan akan datang kembali. Haroroni Yesus manukun tu dia do pakeota todi nasonggop tu ngoluta. Kemanakah kita pergunakan? Aito di ido mangarajero hado pikirata na paposo rohata di ganup suku-suku na adong di ngoluta. Manang todi ima amang inang nagabi acuan, todi ima amang inang nagabi arahan, atau hita do na mangatur todi gabi tado tu todi lomoku di ngoluku
kita mengkeraskan tegar tengkuk pikiran kita. Kita hanya memaksakan membawakan sesuai dengan kehendak kita. Oleh karena itu, kita menentukan apakah kita hanya seorang penonton langit, apakah keluarga yang bersama-sama dengan kita bimbing, kita arahkan hanya sebagai penonton langit, atau kita dan keluarga kita seperti dikatakan Joshua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Hatai haruar adalah komitmen dia menjadi saksi Kristus. Kondisi, situasi bukan menjadi penghambat untuk rencana yang Tuhan telah berikan di dalam kehidupan kita. Alani berengot tama amang inang dia 10 sada. Dina dituluton nasida dope ibana nalau itu gijang nunga jongjong di labung nasida. Dua halak parulus namar linang-linang. Akan namandok, oh hamu halak Galilea. Ahama sejongcok kamu mameringi do pagijang. Anggo Jesusi natar hisat sian labung una tuban wagijangi narodo ibana sugut songon naung didamuna ibana laudopak banua gijang. Sahak mah hataon tuhita amang inang tuganu ruas ni uriata, oh hamu ruas ni HKBP Tamarunang. Ahama saya jongcok kamu mameringi do pagijang. Ahama hamu saya mameringi ganu paru kilon muna. Ahama hamu saya mameringi akasi taonon muna. Las idu nagabe pangabad di ganu pardalanan ni ngolumuna nanunga dito tuhon di bata. Apakah ini menjadi acuan arahan yang kita landaskan untuk menjawab setiap pertanyaan yang Tuhan berikan? Alanido, amang inang, ada sebuah lirik lagu. Mungkin kita pernah mendengarnya, dia katakan begini. Apa yang kau alami kini mungkin tak dapat engkau mengerti. Cobaan yang engkau alami tak melebihi kekuatanmu. Tuhanmu tak akan memberi ular beracun pada yang minta roti. Satu hal tanamkan di hati, indah semua yang Tuhan beri. Itu. Saya yakin lirik ini tertuang dari hasil kemenangan pergumulan imannya. Lasongoni madihita. Mungkin adong ditikion rotu pikirata amang inang. Ahado amangon. Dipanggil hamu hami si tendangi Kristus. Tidaklah mungkin. Apakah aku mungkin menjadi saksi Kristus? Hidupku saja begini. Pergumulanku sangat berat. Suku-suku namang inang. Arasa mido nagabe pangabat. Ditikion jalotama todi parbadia nasonggop tuhita todi ido na patauhon ngoluta nguluhita naman dokon pardusa duaw alani dosami di parar di bata na marukil do alani parukilo mi di parar di bata na marasahit doaw mang di bagasan hasahito mi di parar di bata dang ado nabuya lusta holas sadado songon parsuruon ni Tuhan Yesus Kristus tu si Yesaya. Ise doneng suruhonoku. Halus ni si Yesaya. Di Yesaya walu ayat onong dido ma. Di sodo au suruh maau. Itu. Alanido amang inang berengot pama. Di pabor hak ma. Akasisiani parjolo tu Jerusalem. Tu Judea. Tu Samaria. Saat roh di ujung ni tanoon. Jala ikon dohonot tado. Siya kita ganup na marpungo ditikun di bagas coro. Manang na ikon mandohoti marhiti live streaming. Hita parbui parbarita nauli. Kita adalah buah-buah iman dari para penginjil-penginjil yang telah sampai di dalam kehidupan kita. Persoalannya barita nauli nasahat tu hita. Holan sodi hita do. Manang ikon pakai otang ngoluta tong gabe parbarita naudi.
parbarita nauli borhak maparjulu sahali siar rohata ganup. Kita berangkat dari kehidupan kita isi ngoluta ima keluarga iduna parjulu sahali amang inang molo penakaning tapatupa mangauhon seperti bentuk refleksi songo dia do pakilalata terlumobi di ulota sadarion nanunga mangidohok kita di bagasan udu ni roa di bagasan tangiang ale Tuhan ajari maau ale Tuhan patau maau tutudo balgana ikon sitaonon ado paku ale dada inagabe pangabat beringot tama manginang itiki songgop todi parbadia tuganu parbarita nauli terlumobi tu si Petrus. Kita pernah mendengar khotbahnya bagaimana dia awalnya menyangkal Yesus di pasiding ibadah daku tadai di bagasan hasalaanna di parar debata nguluna marjamita ibana tarbarita hatani debata tarbarita pardalanan itu atas Yesus Kristus 3.000 orang siap dibaptis alani guguna di alani wasona di daun hatai mardongan todi parbadia lasongoni ngoluta terlumobi keluargata suku-suku namang inang saat ini menjadi perenungan keluargaku apakah keluarga yang sudah dipimpin oleh Roh Kudus kehidupanku persoalanku yang terus hadir apakah aku sudah mengandalkan Roh Kudus untuk bisa menghadapinya atau aku masih memakai logika berpikirku yang terus bertanya dan akhirnya aku hanya menemukan pertanyaan di dalam hidupku. Alani doa manginang marhiti ulota di dikion. Ini menjadi jawaban. Hana naik nih Tuhata Yesus Kristus bukan berarti dia berhenti berkarya. Alai nanunga disuan di bagasan ngoluta, nanunga di bagasan ngulu ni sisiana. Idu na terus berkarya. Alani dang ngadong biya manginang doono tadang radiau. Ganuk na tardidi di bagasan guari bata ama anak dohot di parbadia. Dohot do ibana macalo parsuruon ni Tuhata Yesus Kristus menjadi saksi Kristus. Borat do honok kuma borat do alani i dang tu pikirat tahita mangido pangurupion dang tu dongat tahita mangido pangurupion alai tu tordi parbadia do hita mangido pangurupion namandok ale Tuhan patau maau ale Tuhan ajari maau ale Tuhan papos marohaku di bagasan parsuromni ikodo hangulu hongoku idu naboy berengota amang inang marhiti turpuk jamita di ulota sadarion jala na parpudi dikatakan janganlah kita menjadi penonton langit alai adong dotong na ikon dohonon na marhiti turpukon ketika kita akan pulang nanti dari ibadah kita ini jadi kilau mula ano kita amang inang di sian bagas coron itu hatta jadi kion ingok ma holan talakahon si manjojata sian pitu ni bagas coroon nunga dohonota Tuhan au sitindangi Kristus Tuhan aku saksi Kristus ala dohonoku maamanginang Tuhan lebih mengenal siapa kita daripada kita sendiri yang mengetahui siapa diri kita. Di bagasan hasusahan ni pikirata, di bagasan kegelisahan songon na di ay sisiani. Bah, mulu dangrap doh Jesus biano kita, songon dia nama, dilili nama anu kita, ro nama si taonon, imana ro tu pikiran ni sisiani. Mereka hanya memikirkan apa yang terpenting dalam hidupnya. Mereka tidak mengimani di dalam haporsiaun natugu
dang ina gabi di pangasahon ibana. Tuhan punya rencana. Alani las marohata amang inang marhiti ulota ditikiun mula ano kita sian bagas coron itu hata talakahon si manjo jakta tadok au si tindangi Kristus. Aku adalah khotbah yang hidup. Aku adalah firman yang hidup. Firman yang hidup ada di dalam diriku. Iduna ikon tarsuan amang inang. Jala narodo ibana muse. Ta pertanggung jawab poma. Todi parbadia nasonggop tungoluta. Iduna mangarajai roh do pikirata mana kita do na mangarajai todi alani lasma rohata nunga parjabar hita di harajaoni di bata na di paradi tuhata Yesus Kristus. Kenaikan Tuhan Yesus Kristus bukan sebuah perpisahan. Alai na paradehon inganan tuhita ganup aka na porsia di ibana. Alani di patao de batama ngoluta gabe sitindangi Kristus di ganup ngoluta be. Amin. Mertangnya kita. Mulai tema ale Tuhan de bata nunga marsari ngarahatam di ulaon nami ditikiun di pesta perningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus Kristus si palua kami. Ale Tuhan pasu-pasu kami. Talumobi Tuhan marhiti hatam nanunga sahatu roha dohot pikiran nami. Tutudo ale Tuhan asa unang ditutuk kami lomo nami. Jala unang pikiran nami na dipangasaw kami. Jala unang halum lamon biar niroha idu na terus dipangasaw kami di perjalanan ni ulo nami. Alai di bagasan uduk niroha, di bagasan pos niroha, di bagasan las niroha, idu nagabe acuan, idu nagabe landasan dinalaw kami madalani ngulu nami ali Tuhan di bata. Talumobi Tuhan marhiti hatam na di paingoto kami ganup ali Tuhan aka sitindangi Kristus do ami. Alani mali Tuhan di bata ajari kami papos rohanami Tuhan dongani kami jala pasu ngulu nami ali Tuhan di bata kasaboy niyan ngulu nami ganup gabe jamita na mangulu jala boy parangin nami gabe bohal na mangulu marhiti hatam natarsuan di roha dohot pikiran nami ganup bitikiope ale Tuhan di bata dibuat kami komos di bagasan tangyang nami huriam HKBP Tamarunang pasu huriam pasu saluhut na kaparhalado ni huriam pasu saluhut na aka pengurus kategorial ni huriam kategorial sekolah minggu remaja na poso ama ina lansia pasu saluhut na aka dewan di tonga huriam pasu saluhut na aka seksi na pinajongjong di tonga huriam terlumobi aka panitia na pinajongjong di tonga huriam lasongoni Tuhan ditikiope dibuat kami komos di bagasan tangyang nami saluhut taheruas ni huriam sian horong sekolah minggu remaja na poso ama ina lansia asiroham Tuhan manatap maho sian harajomi marhiti todim dinalaw mamasu ruasmi na di bagasan hasusaan ni pikiran na siroham Tuhan homa na manugu nasida homa na mangapuli nasida na di bagasan perekonomian na borat di tonga rumah tangga na manyusahi pikiran asiroham Tuhan apuli nasida ramoti nasida
na di bagasan hagaleon pamatang asiroham Tuhan pasu nasida saluhutna songoni ruas ni huriam Agusta Kristin Borus Yanipar amang Yanipar amang IFH Sitorus amang IFP Sinaga amang Huta Julu Yori Otniel Hasibuan inang era Borogultom Nyonya Hau Tagalung WDS Boruta Barat amanami amang S Pasaribu natongon perawatan di rumah sakit Stel Amaris hasiroham Tuhan pasu-pasumu ngulu nasida pasu-pasumu ganup aka para medis pasu-pasumu ganup aka dokter jala ima li Tuhan di batang nagabe parhitiomu dinalau mangalehon hamalumon tu nasida pe ale Tuhan di batang ale Tuhan di tikio pe di bawah kami gomos di bagasantang yang nami aka ruas ni uriam nama dioria ka parkarejoan na duminggan apuli ramoti tugu nasida saluhut na Tuhan di bata asa boy cupang nasida kanum aka ulahon na lomo turuhan nasida jala hobar tulo moni roham piale Tuhan di bata soni ganup aka keluarga na makirim di parbui pardongan saripion na jujut pasahaton tangyang na jujut pasahaton alu-aluna tangi mau Tuhan diganup aka tangyang na jala homa na manangihon homa na mangalehon pasu pardongan saripion nasida songoni Tuhan aka yanakon ni huriam nama diori aka sirokap ni tot dipele Tuhan di batasi roham Tuhan homa nama masu jala na patuduhon hopar tu lomoni roham ale Tuhan di bata pardosa nagodang dohami cumulo sisa saluhut na dosa nami mau lihat ema upasat kami tuho mangasahon konenapmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho amin. Tapuji Tuhata marede mahita sian bukede nomor 460 sada uhuk ma tapasahat pilihan paduahon.
Sadio na ito do gasyong kita sa luhod na. Tatangnya koma piliata. Ali di bata amanami dari Banua Gijang. Hodo hororon ni saluhut. Sile hon adinggan do naslibasa na mulutus. Hu pasata mima. Siyan na nilamitu hami pilan nami to. Saya cala may gabi uap nucus di julom. Paso na jaramoti. Asa hu parsyak kami pilanon. Pati bulo na radyaw mo dito nga tongan ni Uriyaham dohot di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti to tim. Asa lam do dahami godang ni si leo-leo mituhami. Asa lam gir-gir hami mandok muliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan Yesus Kristus nang manaik tu Banua Gijang nang hodul di siamoni di bata asang ngapon dohat amulia madiho ro di saliling-liling na manas roha doha amin nuhaing ala nang monako jala di babangkit di bata ho gabi raja di atas ni saluhut halongangat dosude dalammu ai di patuturu ho dirim tuturu ni saluhut alai gabe tumipu ho siang sasudi jala maruli kuar asal lopit saluhut ulu nitot laho marsoba tuho jala ganuk pamangan marah hata poton hodo Tuhan mauliate marohanami tuho ala naung dikopo dalan tu Banua Gijang gabe situani malipo na mangodio kami tu di bata. Saya pasu-pasu mahuriam na maringanat dope di asianganon. Paima marpungu hami di labungu. Saya pasau mabagabagam tuaka suruamu. Lehot tunasida sahala dohot aguguon sian Banua Gijang. Asa marmulia guarmu di Portibion. Saya ajari ma aka partohonan di Huriam. Asa hobar tulomon ni roham aka aturan pamicangon dohot panugun-nugun na niaturhon nasida di Huriam. Segom-gomi jala paretai masaluhut Huriam di Sadok Portibion asa lamrarat jala monang Huriami. Lehon habis tarang sian Banua Gijang tuaka idut nami tuaka padita guru bibelfro diakones situa
dohot evangelis asa lam maraturan huriam di Danaon. Sepa jongjong harajomo di bagasan rohanami. Asa marhiras ni roha hami mangului dohot mangiutoko. Pahot marohanami tuho asa huatindako kami mangulu manang mate pe ami. Hodo Tuhan nami. Saya payan mahatam dohot dame di huriam. Asa huingot kami dada hasianganon inganan nami alai di Banua Gijang di Lambung Mido seramotima na manggomgomi hami dohot suruan na pinabangkitna lehon tunasida hapistaran sian Banua Gijang dohot uduk ni roha asa dohot nasida mangului paretang pasu-pasu masaluhut parpunguan ni hala Kristen. Sehoma dongan nasida jumpa marpungu di gereja, di persekolahan, nangpe di bagas nabi. Selam lokangi sian hami dosa dohot sudi, na pasoratok kami di hasianganon. Asalam malungu kami, pai mahon halorom, mangalap kami tulabung ni amai. Amin. Alia manami di Banua Gijang. Saya pinurbadia maguarmu, saya Roma harajamu, saya saut malam droham di Banua Tongon, Songon dan Banua Gijang. Leo matuhami sadan holuan siapari. Saya sama dosa nami son panesa nami, di dosa ni dongan mardosa tua kami. Una kami togin pangujunan, palu amahami sian pangago. Mula mahamu di bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala deramoti Tuhan di bata maho. Di sondakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala di pasaur hom madamena tutotim. Amin. Shalom, selamat hari hana naiknya Tuhan Yesus Kristus ma dihita saluhutna. Amin. Shalom horas madhita dia mua manami nanami. Jadi moloboy amang sia jolo mahita. Aladong do dipatupa keluarga dari Jomatita amang keluarga de si Hombing inang Boru Panjaitan songon sagu-sagu sukacita alani lewat sia jolo mahita mang sude. Moliate horas.